Onetha wĩna vata na mbesa ata, na kwemba no kũnywa, ndũnywa ũte control, ndũnyusaa ũkethĩa nĩ kwĩw'a vala wavika, wĩw'a mwapata ĩvo. Kana ũkethĩa nĩwaĩlĩtwe nĩ ũthi ũkoma. Kana emba nũkwĩsĩ nesa kana ve andũ methaa me weak. That is why nye sometimes nĩendaa wona ndi kũndũ. Ta kwĩ function, nĩendaa na mbaũnza. Nĩkĩ ti mbaũnza ya ũnzie, nzie kyaũ mbaũnza? No nĩchekie mashambiki ndikaũmbĩlĩlwe nĩ mashambiki ila. Nĩmendũnũ mashambiki nĩ malala mosio, ala asio na ala athũku. Na pia pato ũngĩ mũnene nĩ wa ndikesa ũtw'ĩka ĩnakomea mbesa tafadhali wĩvo. Wĩa waku w'osu. President, ndani ya gari, kana ndani ya room, analala. Yu kelĩtu kau kainaĩ na security ya mũthemba ũsu. Ko ũkethĩa nĩkevangĩte kesi vala weakness yako. Kakunda mba kesi kanywa mũsinga ĩkakua wona kana kanywa sũva. Tũvanji kekaona. No mistake ya kelĩtu kau kũlea kwamba kwĩyĩelewa ko. Nĩko. Njo manalikile ivu isu. Syo ũvua ngũa. Kwĩthĩwa kate na control ya body yako nũndũ wa kwĩthĩwa kende kyaũ? Kenda mbesa. Mbesa. Na nĩkeume na kwasya mwana ũũ, kelĩtu kaa kanamilĩtwe nĩ wendi wa mbesa, na namba two, ndikwenda ndyasya mwana ũũ nĩenda ndwae. Onetha nĩtwawa kĩveti kya kena tenya ndwae ningekala US. Isu mentality isu yo kana inayo. So, aibu yalika. But isu nĩyo blunder ĩla ndonya kwĩtha nice yakwa ya kũlea kwĩ control. But makosa meva. Makosa nĩ me mwana yĩ. Ona ndisĩ nĩtumĩlaa kana nĩ mwana. Ĩ mũndũ yĩ. Na Ngai nĩwĩkie nesa nũndũ nĩwĩte kwatiwe. Mũndũ ũũ nĩ mũndũ mũthũku mũno vyũ. Onetha mũndũ anakũnaa kĩndũ kwasya eosaa video akasiasia e weka, ĩ sawa, you can just assume no wĩke kĩndũ kya mũthemba ũsu. Lakini ũũ nĩ mũndũ mũthũku mũno vyũ. Ũtonya kwosa video nũithi ũka expose mũno amew'a ata na ũmwĩta girlfriend yaku. How? How now? How? Ũsu nĩ mũndũ nũndisavu kwovwa. Na by the way, nthĩ ta US ti nthĩ ĩkũaa ngũĩ na syĩndũ sya mũthemba ta isu, nũkwĩw'a mwana ũsu matwele ũkwosa nũndũ wa o blood nini, ũkũna na kwenda kwĩkĩĩthya mũna na aibu. Na nekĩĩthya kelĩtu aibu mũthemba ũsu, kũsema ũla ũkweli. Na wĩvanga nĩ girlfriend yaku. How? Ũimwĩkĩthya aibu mũsambase wĩkane ũivanga simu, simu yu tena yu ndondoke. Unless ũmbĩe simu yĩ na kana, na kana nako kasisya. Ũsu ĩ mũndũ ũte family yake ĩte kũu. O ũmbĩe simu yĩ na kana mũno, I can understand, kana kavinya iye kĩndũ kekana. Ũsu mũndũ nakĩtie kwosa video ena intention ya akĩkĩe mũtandaonĩ, akĩkĩe aibu. So, the man was wrong. Na nũ deserve kyovo. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwakwata discipline kwa andũ ala onthe matonya kwĩtha methaa na meciria ya mũthemba ũsu. In fact, it is illegal kũkũna mũndũ visa. Nĩwĩw'e mwĩao ũsu ũvĩtĩthw'a. Kũkũna mũndũ visa e kĩlavu. Kwanza nyie ũkakũna visa nĩ kĩlavu kana no nĩ post nũtia wa vana kĩla kĩambaa mũkandani. Ngombo ũkathamaa na yera. Nũndũ nĩ illegal. Na kĩndũ kyu kyokĩte nĩ mũndũ esa kwĩthĩa andũ mekosa. Ai mũndũ ũkekala kĩlavu akasisya tu akona. Ai mũndũ shisha nĩwosete video, nĩwosete. It is illegal. Na yu lomzia isi no mbĩthukĩĩsye ndekanĩ ĩno. Ĩndĩ wĩsĩ kĩndũ kya mũthemba ũsu, kũrekodi mũndũ ate aware, kũmũkũnĩa simũ no kamũrekodi ate aware, ĩndĩ wĩsĩ nesa kĩu no kĩũtuma wovwa vyũ, tena mbaya sana. Kũkwata mũndũ kana kũrekodi mũndũ syĩndũ sya mũthemba ũsu waĩle kwovwa mĩtũkĩ mũno vyũ. Kana kũmwosa video ate aware, waĩlĩte kwovwa, ĩkala wĩsĩ kĩu. Na ũmanya nĩw'o na mwana ũsu akuma USA, nũndũ wa kĩtendo kyu kũnĩie kelĩtu kau. So I think mwana ũsu nũnũ deserve kyovo, anewe punishment kana wĩsĩ kwĩthĩa nĩetha yĩ somo kwa andũ ma mũthemba ũsu.